12. Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw lahkan lahka hte shagu hkungga shi hkum hpe di nna, nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta e ahkang nga mu. Anhte ndai hpe Karai Kasang ta hkye hpyi ga. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, Madu a chyeju hpe shakawn ai law, Asha ginwang a masum lang ngu na EC hpawng hte e, lahkawng lang ngu na kasa hpawng hpe e, dai ni a pyaw sha ngu prit la lu saga ai. Ya anhte magum bu, nawku daw jau lamang hpe e, anhte jahkring mi ahkying aten la nna, Madu Wa man de shang wa nga ga ai. Ndai ahkying aten Madu Wa man hta manam pyaw hkungga machyim byin tai lu ga. Nnan hpang ngai kaw na ka-ang ngu gre ahkying ga Madu Wa nan hte rau share ya ring ngu nna e, Madu kaw e shawng nna hkye hpyi ap ga ai hkap la shaman na re, Asak Madu Karai Kasang hte Wa e. Amen. Anhte mahkawn chyeju 380 hpe e, kaji langai lahkawng hpe jawm shakawn ga. Madu ra ai hku lajang re. 380. Dai ten hta e, anhte a tsawra hkungga ai, Waimaw ginwang a mung du rai nga ai, hpung sara kaba Dau Hkawng kaw na e, anhte hpe hkye hpyi ya na matu hkungga hkra ni tsun chyawm na hpung gaw. Anhte hpe tsawra wa e, chyeju dum ai law. Lahkawng lang ngu na kasa tsawng hpe e, KBC buga hpung hta e, ntsa na ahkying ten kaw na, dai na ap nawng hpawng du hkra Karai Kasang anhte ni hpe e lam woi ning shawng ai hte maren, anhte ni awng dang ai hte anhte ni galaw lu saga re, Karai Kasang a chyeju hpe e myit dum ai, rau rai na rai timung, Asha ginwang hpe e hpaw ninghtang rai nna, anhte kasa hpawng hpe e lahkawng lang galaw sai re, rau rai na rai timung, ndai Asha ginwang hpe e, woi awn sa wa na rai nga ai, ningbaw amu madu, dap hpa-awn ni mahkra ntsa hta rai timung, rau rai nna, lani hte lani, laning hte laning, grau hkrak ai hku na, nang wa hpe baw tawn let e, woi awn lu na chyeju ahkaw ahkang mung jaw ya rit. Rau rai na rai timung, ndai Asha ginwang gaw, mungdan n bung ai hte e ginwang langai hku na, ndai hku rai na masat da lam hpe e mu da lu hku re, Wa Karai Kasang e, magam bungli galaw hkawm sa ai ahkying ten hta rai timung, rau rai na ngwi pyaw hkam ja hte e, myit bang lu na hkawm sa lu na chyeju ahkaw ahkang mung jaw ya rit, ngu na mung akyu hpyi ai re, rau rai na ndai ginwang gaw, lani hte lani, rawt jan galu kaba wa ai, ginwang byin tai wa lu na chyeju ahkaw ahkang mung matut rai na jaw ya rit, ndai ginwang hta e shang lawm ai, buga hpung shi ya ntsa hta rai timung, ya matut rai na shang lawm wa na ni mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang matut rai na, lam woi ning shawng tai ya rit, myit hkrum hkying hkum byin ai hte e, nang wa a sasa magam bungli lam hta rai timung, grau rai na ap nawng daw jau lu ai ginwang byin tai wa lu na chyeju ahkaw ahkang mung jaw ya rit. Buga hpung shagu hta e woi awn taw nga ai hpung up hpung sara, sarama ni, hpungtau ni, hpung salang ni, hpung masha ni mahkra mung, Dai ginwang a rawt jat galu kaba wa na lam hta e, grau rai na n-gun dat lu na, shang lawm ap nawng daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang mung matut rai na jaw ya rit, ngu na mung akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, ya mani na, ten kaw na dai na du hkra anhte ni, dai lahkawng lang ngu na, AKBA kasa zuphpawng hta e dawdan sharin da magam bungli ni hpe rai timung, anhte ni tatut, anhte ni hkrang shapraw lu na, hkawn tsa lu na, chyeju ahkaw ahkang mung jaw ya rit, ngu na mung akyu hpyi ai re. Ndai zuphpawng myit tai wa hkra, grau rai na, shagu shaja ya nga ai, EKBC buga hpung masha ni a ntsa hta rai timung, du na ra ai hkying ten hta rai timung, grau rai na ap nawng daw jau lu mu ga, ngu na mung akyu hpyi ai. Anhte ndai zuphpawng byin tai wa du hkra, woi awn ai ni mahkra ntsa hta rai timung, shang lawm ap nawng daw jau ai, malu masha hku na, alu hta gumhpraw hku na, ahkying aten hku na, n-gun atsam hku na, ap nawng daw jau ai nang wa tsawra ai kashu kasha ni mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang a chyeju gaw hpring tsup nga u ga, ngu na mung akyu hpyi ai re. Wa Karai Kasang e, matut na akyu hpyi mayu lam gaw, ya dai na rai timung, nang wa mungga hte e, anhte ni hpe n-gun jaw na, nang wa tsawra nchyang mayam a n-gup ga mahkra ntsa hta rai timung, chyeju hpring tsup nga u ga. Grau rai na rai timung, anhte ni ndai kasa hpawng hpe angwi apyaw hte anhte ni magum lu, pu lu sha n-ga, dai na rai timung, matut rai na anhte ni ginsup ai lam, hkawn ni na lamang mahkra ntsa hta timung, Karai Kasang hte rau sha anhte ni ra magam bungli ni hpe e, matut rai na gun hpai lu na, shang lawm lu na chyeju ahkaw ahkang jaw ya rit, ngu na, anhte hpe e, galoi mung lam wenyi shawng tai ya nga, dai hkying hkang lam Madu Yesu Hkristu mying hpe gang let e, akyu ra hpyi ga zawn hkum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Jing ba sai, matut na hkra rang ni hte e, mani a asak mahkawm hte e shakawn na ten lu na. Chyoi pra myit masin hte shi kaw akyu hpyi u, shi hta tut ai nga let, shi mungga hkam sa, yawng hte kanan tsawra, gawng kya hpe karum, shi shaman chyeju lam, yawng hpe hkum mala. Chyoi pra myit masin hte mungkan ndai hta, shim ai shara hta e, Yesu kaw akyu hpyi, shi hte bung wa lu hkra, shi hpe atsi u. Yesu a myi man nang hta dang dawng wa na, chyoi pra myit hte hpyi yang, shi lam woi tai yang, shi shan shang hte hkungga, hpa byin wa rai tim, yaw tim yak ai rai tim, shi a hpang hkan u, shi mungga kam nga let, shi hpe mada u. Chyoi pra myit masin hte asim sha nga u. Na myi man lam yawng hpe shi up hkang u ga, shi chyeju kaba sai, WCC a lit hkam hpup sara ring nga ai. Sara Wunawng Rawng Ai kaw na i, mungga hte tsang ya hkying hkam mu. Ap nawng hpawng a matu Chyum laika lahkawng lata da ai, Ehpesu kaw na hare, Ehpesu 4 kaji 11 hte 12. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakut shatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Langai mi gaw daw kaba 4 hta rai tim kaji 32. Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. TKBC nawku hpung ni hpe Asha ginwang a malai, AKBA a malai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. EC hpawng hte kasa hpawng hpe hkap hkalum shara jaw ai sha n-ga, nawku hpung masha ni rai n rau ai mungdan re hpe chye ai. Rai timung, langai hpang langai aten jaw ap nawng daw jau nga hpe, grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Anhte sa du ai manam ni gaw gade daw gade sha, hpa woi galaw, hkan galaw, re hku re. Rai timung, anhte gaw hpa chyeju n lu n htang ai, nanhte mung chye ai. Nanhte mung Karai Kasang kaw na chyeju bai lu na re ngu kam ai ni nga na, nkau mi gaw lu yang lu, n lu yang n lu, ngai galaw ra bungli galaw na, nga ni nga na. Karai Kasang a mungga gaw, nang chyeju bai lu na matu rai yang, Hkristan Chyum laika kaw n rawng ai. Dai majaw, lu yang lu, n lu yang n lu, anhte nanhte a lit gaw shaw daw kau na lit re. Dai majaw, hpung masha ni nkau mi n lu du ni hpe naw tsun dan marit, aten lu yang daw yang naw mai ai, ngai zawn re nkau gaw praw shi wa na re, naw shadum dem yang i hpa mung mai daw ai. Dai hte maren, hpung woi wa, nawku hpung kaw woi shang lawm nga ni hpe kabu gara myit sharawt na, tsun ai hpe madat ai ngu hpe mu ai. Dai majaw, masha yawng hpe grai chyeju dum ai. Anhte Chiang Mai kaw gaw, sara shat n jin ai mungga noi galu yaw nga rai nga, jin jang myit grip dat yaw nga, ngai bai dai hku tsun, dai ni gaw shajin da majaw, hpa myi mung n grip ra, galu mung n mai. Kasa hpawng sa lawm ai ni langai hkrai hpe mung grai chyeju dum ai. Anhte n hting n htang re bawng nga hpe, kata na KBC anhte a kahpu kawa ni yu n-gun n lu nga hpe anhte chye ai. Nanhte mung a nna sha anhte hpe tsun ai majaw, anhte mung shawng lam hta grau hkrak wa na re ngu dai hku nan hkam la. Anhte mungdan n bung ai, akyang n bung ai, ayawng n bung ai, tsun shaga lam n bung ai, machye machyang n bung ai, dai ni kahkyin na hpang wa re. Dai pyi gaw grai hkrak wa na zawn re ai, ngai pyi ngai chye yawng n shaw shi re ai, dai pyi grai hkrak wa, dai majaw yawng shaw dat jang gaw, ra yang gaw ngwi gaw ngwi shaw ai re, a sha ni gaw. Dai majaw, ndai zawn re nna, anhte a magam bungli hta shang lawm ai ni yawng hpe Karai Kasang chye ai, matsing da ai. Dai ni na Daily Bread kaw nang hpe chye ai Karai Kasang anhte lu ai da. Dai majaw, anhte hpa galaw nga hpa myit ai Karai Kasang chye ai. Nawku hpung kata kaw rawng taw ni yawng gaw chyoi pra ai ni re nga mi ngai hti sai. Dai majaw, chyoi pra ai hte san seng ai hpe kayau, kayau kau kau rai na shut ai. San seng hkra nga shakut ai ni gaw lu chyoi pra wa na hkum shadu. Rai timung, chyoi pra ai ni gaw san seng hkra chye nga wa. Moi ngai hpung up n byin ai shaloi galoi mung matsat shabat sha nga ai. Bawng pyi shadam galoi n galai kata na kadai n mu ngu. Grai manam ai nye kata lu. Rai tim ngai, chyoi pra wa shaloi hpe chye ai hpang gaw, labu mung grai chye galai sai. Moi na hkinjawng ni na palawng grai manam ai da, chyoi pra ai ni palawng, gade manam ai ngu sai hte pa hte. Wa na tai pung grai manam ai moi, ngai ya naw dum ai. Rai tim, Wa gaw n san seng ai, grai chyoi pra ai, dai hku ngai hkap la ai. Chyum laika gaw sung sung myit yu ga, anhte gaw san seng shakut na chyoi pra wa gaw n re, chyoi pra sai ni san seng hkra nga gaw re. Yesu Hkristu a chyeju majaw, chyoi pra ai ni hpe shakup shatsup na, anhte yawng gaw chyoi pra ai hpe dum ra ai. Dai majaw, nawku hpung kata kaw rawng nga ai ni gaw, chyoi pra ai ni re hpe dum nna, galaw ra bungli grai naw nga ai. Dai majaw, matut na ap nawng daw jau ga, TKBC sha n re, Japan kaw nga ai KCBC sha n re, anhte shara shagu de na ni mung, nang hpe free shachyoi shapra da Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte matut na ap nawng ga, na buga hpung a matu ap nawng ga, Asha ginwang, AKBA a matu ap nawng ga, ngu nna matut kahtap tsun mayu. Anhte a KBC ga baw hte maren, nawku hpung hta sadi dung let, lam shagu hta kaba rawt wa ga. Nawku hpung ngu gaw chyoi pra ai ni hkrai rawng ai re ai. Masha hku yung hte n chyoi pra ai zawn san ai, ngai mung zawn n re rai nga, rai timung Karai Kasang masat kau sai, kanawn nawm ai chyoi pra ai. Dai hpe shada da chye hkat ra ai. Dai hku n yu jang shada da mara mu ai, shara wa na mara mu, ndau wa na mara mu. Kaji 32 kaw hti sai, anhte lahkawng ning tup shakap da nawku hpung ga baw re, shada da a mara dat kau nga mu. Ndai ga shani jang hpung masha langai mi ngai kaw sa wa, Sara e, nang hpe tsun shut ai mara dat ya rit, ga baw hte loi taw nga mu. Sara hpe n sa tawngban ra, nang hpe masha ni shut ai nang mara raw kau she nga ai. Dai majaw sara raw da chyalu she re gaw, nga bai wa mat ai. Dai majaw anhte gaw manang wa tawngban na n la ra, manang wa hpe mara dat kau hkat na matu, anhte lit ap da ai. Sadi dung ai hte kangka mung n bung ai. Ya anhte ga baw gaw, nawku hpung gaw sadi dung na matu re ai. Sadi dung ai gaw langai hte langai tsun da hpe n hten hkra galaw ai. Dai ni wan daw hpu ngu yang, wan daw hpu nan galaw sha. Dai na shan ju yaw, shan ju nan sa sha. Dai gaw langai hte langai ga sadi n hten yang sadi dung ai ngu tsun ai. Kangka ai ngu gaw galaw ra magam bungli hpe n hten hkra galaw ai. Karai Kasang hpa baw shangun da ai, malam ya nau bai hpaw hti ga. Ndai hpe galaw mat yang gaw, anhte rawt galu kaba wa na re. Rawt galu kaba wa ngu lahkawng nga n kau me akyu n rawng ai hku majoi tu tet wa, majoi law htam wa, lu mai shalaw, dai mung rawt galu kaba wa re. Dai majaw, anhte galaw ra gaw, nawku hpung kata hta sadi dung kangka let, Hkristu hta galu kaba wa ga, ya hte tup tsun sai. KBC a 50 ning na ga baw rai nga, lam shagu hta kaba rawt wa na ngu ai gaw, na wenyi lam sha n kau mi wenyi lam grai kaba ai, hka mung n chye shin ai, n kau mi hka gaw grai shin ai, wenyi lam n kaba ai, chyoi pra san seng lam shagu hta hkum tsup galu kaba wa jang, Asha ginwang a magam bungli sha n rai, anhte Jinghpaw mungkan, dai ni gaw Jinghpaw ni mungdan shara shagu rai nga ai aten hta, Karai Kasang a chyeju hpe kahtap hkam la let, Karai Kasang hpung shingkang shadan shadawng na aten rai nga ai. Aten jaw sai madu ni, manam sa tai ni yawng a asak hkrung lam hta, galaw ra bungli hpe gwi gwi galaw mat yang, nang hta hpa ra chyeju gaw matut manoi rai na re. Chyeju lu na matu ap nawng ai hku n re sha, chyeju lu sai ni ap nawng ai hku rai yang, anhte hta hpa ra ai. Langai hku, dinghku hku, nawku hpung hku, myu sha hku, Karai Kasang jahkum tsup ya shaloi, kabu gara Karai Kasang hpung shingkang jawm shakawn lu na re, matut na galaw ra magam bungli hta ap nawng ai myit hte, tinang lu ai shaw na galaw wa ga, ngu mungga kadun hte n-gun jaw hku re, chyeju kaba sai. Anhte hpe mungga de tsang ai, sara hpe chyeju dum sai re, anhte yawng hkra tsap na grau htum ai nga hpe anhte jawm shakawn ga, dai ngut ai hpang e, anhte sara hkungga ai, Hpung sara, Reverend Doctor Tashi Tu Ja kaw na shaman nga hte e, anhte a ap nawng hpawng hpe hpung ding na re. Grau htum ai Karai Kasang wa, anhte hpe n-gun jaw rit. Mai mai na sape ni hpe zawn, kamsham myit ya mung jaw rit. Hpaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. Anhte hpe n gyit n dan sai yubak masha ni rai nga timung, anhte hpe tsawra nna hkye hkrang la ai chyeju hta hkawm sa lu na matu, wudang ntsa hta nni nkri hkam ya sai, dai Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la ai chyeju pyi u ra. Kasha Shatai hpe jaw kau kau du hkra, anhte mungkan masha ni hpe tsawra myit hta galu kaba riti shangun ai, Karai Kasang kaw na n kaw n goi tsawra sharawng myit hte chyoi pra ai Wenyi a, anhte hte e rau sha nga na, anhte hte hkau hkau masum ai, anhte hpe lam madun masum ai galu kaba riti shangun ai shaman chyeju nlang hte gaw, anhte lahkawng lang ngu na Asha ginwang a kasa hpawng kaba hte anhte masum lang ngu na anhte dawdan komiti hpawng hpe galaw kumhpai la lu sai hte anhte myit hkrum da sai, dawdan da sai lam langai hkrai a ntsa hta e timung, matut na ndai Asha ginwang grau na AKBA Madu Kasang a chyeju hta shaman chyeju hpring hpring na galu kaba ringjing kangka sa wa na lam hta mung, dai ni ndai zuphpawng hpe masum ya tup, hkap la daw jau sai DKBC nawku hpung a ntsa hta mung hpung mai wa hte hpung masha ni yawng hte matut na shawng nga hte hkrum myit ra hte, Karai Kasang a sasana magam amu lam myit hta matut na shan mung kumhpai lu na, galu kaba wa nawku hpung byin tai lu na lam hte, dai ni anhte ndai zuphpawng a matu mara sa du hkrum tsup lu sai ni e san ai sara shagu na, buga hpung 10 kaw na dat kasa ni yawng a ntsa hta mung, ndai magam bungli amung daw jau sai ni yawng a ntsa, ya kaw na dai Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a chyeju akyu ra gaw, ya kaw na htani htana tutnawng dinggrin rau, anga nga da shangun ya ma ni ga law. Amen. Amen. ai.